Массо а вочу хӀуманах гена а догӀий вай. Ша реза воцу массо а вон хӀума дӀакъастадойла вайх АллахӀ Дала. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. Кураллех а, хьагӀнах а, цабезамашха а, ша-шех тамаш барх а, иштта кхин йолу а дега цамгаршах. Вай дуьххьале дакъа дӀадели хӀокху жайни тӀера, иза хӀун дара аьлча, каш Ӏазаба, кашах барзах дахар дара-кх. Дахар кхоъ ду элира вай дӀадуьйлучу хенахь, дуьненан дахар ду, юха цу юкъахь барзах дахар ду, и дӀадаьллачул тӀаьхьа эхарт дахар ду аьлла. И барзах дахарх дерг, и ша дерриге а, цунах дерг а дийцина чекхдели вай. Иза стаг веллачу хенахь, къематде даллалц, оцу каш чохь Ӏар и хан ю иза, и шина дахар юкъ ю иза. ХӀинца, иншааллахӀ, вай довла, дехьа довла вай, къематденах лаьцна, оцу агӀор дехьа довла вай. АллахӀ Дала кхана догӀучу къематденах хьакъ ма ду тешначарах, оцу къематденна кечам бинчарах дойла вай. يقضي المرء ما كتب الله تعالى في حياة البرزخ. Оцу барзах дахарехь лаьттара ву хӀора къонах а, Дала шен тоьхна йолуш гӀан чекхъяллалца, къематде маца хӀуттур ду ма ца хаьа вайна. وتأتي الساعة التي يأذن الله تعالى فيها ببعث من في القبور. ТӀаккха и къематде догӀур ду хьуна, и къематден йолуш хан хьан тӀекхочур ю хьуна тӀаккха боху, и тӀекхаьчча хенахь АллахӀа хьалагӀиттор бу хьуна, кешнаш чохь берш берриге а денбина Дала хьалагӀиттор бу хьуна. Цу юккъехь цхьа шеко а йоцуш вай хир ду. فينفخ في الصور, оцу къематде хӀуттучу хенахь, Исрафил-малике хӀуфф алийтур ду хьуна, ويحشر الناس, адамаш хьагулдийр ду хьуна, وتقوم الساعة, къематде дӀа а хӀуттур ду хьуна. Маца хӀуттур ду те къематде? Оцу къематденна Исрафил-малико хӀуфф алар маьӀна хӀун ду те? Кешнаш чуьра хьалабогӀучу хенахь уьш муха хьалабогӀур бу те? ХьалабогӀучу хенахь церан хьал муха хир ду те? ТӀаьхьа духарш хир дуй царна, муха хир ду церан хьал? Иштта дӀабохказа шаьш баьггабелла, иштта дӀабохказа белла хила болуш болнаш, уьш муха хӀиттор бу? ТӀаккха къематден Дала хьагулбар муха хир ду? Дерг адам ду цо гулден дерг, я джиннаш ду, я малайкаш ду, аса юккъе ду, дерриге Делан халкъ ду. ТӀаккха джиннаш муха далор ду, уьш вайн гур дуй, вай царна гур дуй, бохуш дуккха хеттарш ду. ИншааллахӀ, уьш цхьацца догӀуш, и хеттарш дӀадогӀур ду вай. Вайна хаа дезаш белхаш бу уьш. Оцу къематден меттиг бусалба динехь, цунах лаьцна ду вай. Цунах теша мегар дуй, цунах теша везий, я цунах ца тешший мегар дуй, я цунах жимма шек валахь мегар дуй, масне. الإيمان باليوم الآخر, къематденах тешар, и къематде догӀу хиларх цунах тешар, ركن من أركان الإيمان, хьан иймана арканашех цхьа рукн ю иза. Хьан ийманна, и къематдехь бакъдинчул тӀаьхьа бен кхочуш ца хуьлуш. Дала хьан ийман къобал ца деш, оццул чӀогӀа коьрта хьо теша везаш хӀума ду, къематде хӀуттург хилар. ولكن البر من آمن بالله, делахь диканиг, иза ду хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шега ийман диллар, واليوم الآخر, къематденах хьо тешар, والملائكة, иштта хьо тешар, والكتاب والنبيين. Иштта тептарш а, пайхамарш а Ӏаш бакъбар, иза ду хьуна нийсаниг а, диканиг а боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, цигахь хьахий цо, шех ийман диллар тӀаьххье, къематденах тешар аьлла. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца Ӏаш волуш, царна тӀе веара цхьа къонах. Царна тӀедеанарг хилира хӀетахь малик. Оцу малико вайн элчане кхо хаттар дина цо, диъ хаттар дина цо. Хьалхарниг а ислам хӀун ю, ийман хӀун ю, цул тӀаьхьа ихьсан хӀун ю, цул тӀаьхьа къематден белгало, къематде маца хӀуттур ду. И хаттарш дечу хенахь, цо элчане дина хила долуш долу хаттар, ийман боху хӀун ду аьлча, вайн элчано цунна делла хила долуш долу жоп. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман бохург, элира цо: «أن تؤمن بالله», ахь АллахӀе ийман диллар ду хьуна. И АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, и Ӏибадатан хьакъ верг и цхьаъ хиларца, а да дерриге кхоллам кхоьллина хила волуш верг и цхьаъ хиларца, Оцу АллахӀах хьакъ ма-дду ахь ийман а диллина, цунах хьо тешар ду хьуна. Цул тӀаьхьа وملائكته, и Делан малайкаш хилар, иштта царах хьо тешар ду хьуна. وكتبه, цо диссина хила долуш долу тептаршах хьо тешар ду хьуна. ورسله, цо бахкийтина элчанаш ахь бакъбарций, царах хьо тешар ду хьуна. واليوم الآخر, къематде хӀуттунг хилар, оцунах хьо тешар ду хьуна. وتؤمن بالقدر خيره وشره, дика а, гӀо а Делера хиларца, Делан лаамца хиларций. ТӀаккха и Делан кхелах хьо тешаш хилар ду хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь жоп делла хиллера оцу Жабраил-маликана, адамийн суьртахь тӀедеана дара иза. Эццахь вайн билгалдолу ийманах юкъара даккха йиш йоцуш, хьо тешаза йиш йоцуш коьрта хӀума хилар, оцу къематденах хьо тешар. Оцу къематденах тешар бохучун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, التصديق الجازم, хадам бина, шегахь цхьа а шеко а йоцуш, хьо тешна хилар ду хьуна, بمجيء يوم القيامة, и къематде цхьа хан яьллачу хенахь, мацца хилахь а, шен цхьа хан ю цуьнан Дала тоьхна, Делан къайле ю иза, малайкашна цхьанне хаийтина а дац Дала и къематде маца хӀуттур ду. Амма иза догӀург хиларх хьо теш хилар ду хьуна, иштта оцу къематден чохь хиндолуш долу цхьацца хьелаш, мизан-терза дерг, сурт тӀе дерг, кхидерг, кхидерг, тептарш тӀедахкар, тептарш дӀадалар, дуккха белхаш бу уьш, вай буьйцур бу уьш, иншааллахӀ. Оцарах хьо тешар ду хьуна. والإيمان بالموت وما بعده, иштта хьо тешар ду хьуна АллахӀ Дала, хьо вахка а ваьлла, хьо лаьтта хилла, хьо дӀаийна ваьллачул тӀаьхьа, юханехьа АллахӀ Дала хьан чалх дӀа а нисйина, хьан цхьана меттигехь лаьтташ хила долуш долу са хьа а далийна, и са оцу чалх чу а далийна, Дала хьо юхагӀаттург хиларх хьо тешар ду хьуна. ومن جحد اليوم الآخر, оцу къематден инкарло йинарг мила валахь, أو شك في وقوعه, я и дожарг хиларх шен даг чохь шеко хилларг мила валахь, فإنه يكفر كفرا أكبر, баккъала а доккха куфралле воьжна иза. Куфралле воьжна иза, يخرجه من ملة الإسلام, бусалба дин чуьра ара а воккхуш куфралле воьжна иза. Цундела къематден хьокъехь забар шен мегар дац, цунах цхьа шеко а йоцуш, тешна хила везаш ву. ХӀора а ша цига хӀуттур вуй, ша дӀахӀоттор вуй, шегара жоп йогӀур дуй хууш хила везаш ву бусалба стаг. ТӀаккха цу хьокъехь забарш ярий, нахана хьалха тахьун забарш ярий, и белхаш воккхахь ма-аллара, иза кесталле озор волуш, кхераме болх бу иза, масалан, вайн юкъахь даьржина хӀума ду, цига вахана веанарг вацара цхьа а олуш. Иза куфралла ду. И алар куфралла ду. Иза ала мегар дац, забаренна хьехо мегар дац иза. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шеца кестналла динарг мила валахь, шен малайкаш бакъ ца динарг, ша диссина хила долуш долу тептарш бакъ ца динарг, шен элчанаш бакъ ца бинарг, къематде бакъ ца динарг, бакъ долуша, чӀогӀа тилла шуна иза бах. Дакъаза ваьлла иза, тиларш вежна иза. И къематде догӀур долуш ду иза, цхьа а шегахь шеко йоцуш, вай ма-аллара, цунах шеко даг чохь хилларг а куфралле а вужуш, болх бу иза. ХӀунда бу и куфралле вужуш болх? لأنه مكذب لله ورسوله, хӀунда аьлча цо Деле а, цуьнан элче харцо делла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина иза дуккха а меттигашкахь. Делан элчано дуккха а хьадисашкахь хьехийна, шен хьокъехь цхьа а шеко йоцуш болх бу иза. Бух болуш дуй те, я хьахийна дуй те, я цуьнан кхин маьӀна дуй те аьлла, дас цхьана а агӀор дӀасасетто йиш йоцуш, Къуръан чохь къеггина дуккха а меттигашкахь хьадийцина, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къеггина шен къамелехь хьадина ду иза. فيجب الإيمان اليقيني الجازم, цундела шегахь цхьа а шеко йоцуш, хадам бина, ийман дилар важиб ма ду хьуна, тешна хилар важиб ма ду хьуна, и къематде догӀург хилар, цу тӀехь цхьа а шеко хила йиш йоцуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ийман диллина хир болуш болнуш. المفلحون, декъала хилларш хьабуьйцучу хенахь, والذين, уьш бу, уьш боху АллахӀ Дала, ши цхьа лайш хьестош. يؤمنون, шаьш ийман диллина, шаьш бакъдинарш бу уьш, بما أنزل إليك, хьоьга доссийна долуш долу хӀара Къуръан бакъдинарш бу уьш. وما أنزل من قبلك, хьол хьалха хилла болуш болу пайхамарш, элчанашка диссина долуш долу Таврат, Инжил, Забур, и тептарш бакъдеш берш бу уьш, уьш цаьрга диссийна хилар. Цаьрца хӀинца Ӏамал ян мегар ду бохург дац иза. Уьш цаьрга диссина хилар хӀинца дерш ма, Къуръан деанчул тӀаьхьа дӀадевлла. Къуръан деанчул цхьа а дин ца дисина. Насихул адьян, массо а динаш дӀадохуш деана ду ислам. Цул хьалха долуш долу тептар а, хьу ахкамаш дӀадевлла, массо а ма дӀадаьлла, цул совнаха, я нийса тӀетов, я Товрат, я Инжил а эцу керста наха а дитина дац. Шайна дезарг хьаоьцу цара, шайна дезарг дӀадоккху цара, шайна тамехь дерг тӀетуху цара, хийцаделла тептарш. Амма вай теша дезарг хӀун ду? АллахӀ Дала уьш диссийна хилар, уьш Делера тептарш дара уьш, цаьргал дахале хьалха. Уьш бу, уьш бу АллахӀ Дала хьоьга доссийна тептар, цул хьалха диссина, пайхамарша диссина тептарш бакъдеш бу уьш, ва бил ахирати хӀум юкъинун. Эцу къематденах шегахь цхьа а шеко йоцуша тешнаш бу уьш. И къематде догӀург хиларх тешабеш бу уьш. Аьлла, эццахь хьастабира АллахӀ Дала ийман диллина хилла болуш болу нах. Улаика хӀумул муфлихьун. Уьш бу хьуна декъала хилларш бу хьуна уьш. Вал йовмил ахир атин ла шакка фи залика. Цундела цхьа а шеко йоцуш къематде, цкъа мацца а цкъа и хӀуттур долуш ду, хӀара дуьненан низам ша дерриге чекхдер долуш ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Ва анна ас-саӀата атиятун ла райба фиха». И къематде догӀур долуш ду хьуна, и къематде хӀуттур долуш ду хьуна, шегахь цхьа а шеко йоцуш. «Ва анна Аллаха», и АллахӀ, «ябӀасу ман фил къубур», лаьттахь болуш болу, ша дерриге а халкъ юхадендина гӀаттор долуш ву хьуна. АллахӀ хьала Къуръан чохь схьабоху иза. Цундела эцу къамелах вайна болуш хила болуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлчи, эцу къематденах ша гӀоттург хиларх, и ялсамане, жоьжахате хилар, эцу белхах тешар ийман диллар ду, эцу белхах ца тешар иза а куфралла ду иза, динах вогӀуш хӀума ду иза. Цундела вай эцу белхах тешна ду, алхьамдулиллахӀ, эцу ницкъ кхочу барамехь эцу белхан кечам беш ду вай. АллахӀа эцу кечам барехь тавфикъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Къуръан чохь, Элчано суннатехь муха хьахдина и къематде, цуьнан муха хьан коьртачохь сурт хӀоттийна АллахӀ Дала эцу къематден, ловзарг ду иза, синкъерам бу иза бохуш ма ца дийцина и къематде. И мелла а хӀора цуьнан яьккхина хила йоьшуш йолу цӀе ахь дӀа ойла ян волавелчи, адам кхералуш, адам сагатдойтуш, кечам бан безий хоуьйтуш адаман шен цӀераш ю цунах. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан доссийра, тибьянан ликулли шай, массо а хӀума билгалдеш доссийра АллахӀ Дала Къуръан. Ва баӀаса русулал кирам, шен сийлахь болуш болу, акха лераме болуш болу элчанаш бахкийтира Цо, мубашширина ва мунзирин. Ийман диллинчарна кхаанаш бохуш, ийман ца диллина шайна луъург деш болчарна кхерам луш. Ва мин залика, оцунах ду хьуна, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏаррафана би умурил ахирати, эхарт белхан схьадолу белхаш вайна довзийтина хилар. Ва васафа лана хьалаха, оцу эхартахь хила долуш долу цхьадолу хьелаш, церан куц вайна хьадалийна хилар. ХӀун ду те къематден куц? Муха куц хьадалийна те цо? Оцунах лаьцна дуьйцур ду вай тӀаккха. Ал-йовмул ахир, и къематде, хӀувал йовмул лази юнфаху фис-сур, иштта ду иза. АллахӀ Делан пурбанца, Исрафил малико шена хӀуфф аларца, и хӀуфф алар, и муха ду, и цо хӀуфф олуш хила йош, и муха ю дуьйцур ду вай тӀехь. И цо хӀуфф аларца дӀахӀуттур долуш де ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан цхьацца куцаш санна хьахдина иза, и хӀора куц цо тӀенисво хьуна, оцу къематден хьалан тӀенисво цо. Оцу къематденахь адамегахь хир долуш долу хьалана тӀенисво цо. Царах цхьаъ ду хьуна, йовму хьаккъин ла шакка фи вукъуӀихӀи аьлла хьахдина иза. Иштта ду иза, ша дӀахӀуттург хилар цхьа а шегахь шеко йоцуш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Я айюхӀаннас, хӀай нах, инна ваӀдаллахӀи хьакъ». АллахӀ Дала йина хила йолуш йолу ваӀда и бакъо, бакъ ю шуна иза. Шегахь цхьа а шеко йоцуш ю шуна иза. «Фала тагӀурраннакумул хьаятуд-дунья». ХӀо дуьнен дахаро, хӀо дуьнен чохь болуш болу, аккха стаг Ӏехош хила долуш долу хӀумаш, бӀаьрг Ӏехабеш хила долуш долу хӀумаш, хӀара дуьненан синкъерамаш, ловзаргашка шаьш Ӏеха ма дайталаш нийсачу новкъах. Гал ма довлалаш. «Ва ла ягӀурраннакум биллахӀил гӀарур». Ӏехочо а, Делаца долуш долчу хӀумангахь шаьш Ӏеха ма дайталаш, иблисе шаьш Ӏеха ма дайталаш, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Кхечу хьадисангахь элчано боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ВассаӀату хьакъ», и къематде хӀуттург хилар хьакъун, бакъ ду иза боху, шеко йоцуш хӀума ду иза. ШолгӀа цуьнан хьадалийна куц хӀун ду аьлчи, «йовмун Ӏасирун Ӏалал куффар» аьлла хьахийна иза. Керста нахана чӀогӀа дезделла де хир ду иза. Керста нахана чӀогӀа кхерам белла де хир ду иза. وفيه تنقطع الأعمال, оцу къематдийнахь Ӏамал-Ӏибадатах дӀахаьдда хир ву хӀора ву. وتنتهي الآجال, хенаш чекхъевлла хир ю цунна. ويلقى كل عامل ما عمله من خير أو شر. ХӀора а ша дуьнен чохь волчу хенахь, ша диннарг дика а, гӀо а, оцунна шен бекхам хьа а карор бу цунна. فلا يستطيع الازدياد من الخير ولا التقليل من الشر. Я диканаш сов дагӀа меттиг бац иза, дуьнен чохь дагӀа дезаш дара диканаш сов. Дика Ӏамалш дуьнен чу ягӀа езаш яра. Я хьайн гӀонаш кӀезиг дан, царах тоба дина, и дӀадаккха, хьайн гӀонаш дӀа а дохуш нисвала а, я меттиг бац цигахь. Сийлахь волчу АллахӀа боху Къуръан чохь: فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. Хала де ду иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и къематде хала де ду иза, керста нахана чӀогӀа дазделла, керста нах чӀогӀа кхерабеш, гӀайгӀане беш, царна гуттар а чӀогӀа хала де ду иза, боху. Амма дуьнен чохь АллахӀ реза ван гӀерташ, АллахӀе шен гечдар доьхуш, АллахӀан боданашкахь Ӏибадаташ деш, дика белхаш беш, АллахӀ Дела хьехавар дукха долуш, Дела реза воцург дӀадаха гӀерташ, шегара Дела реза воцург мелла а дӀадаккха гӀерташ, Делан дика лай хила гӀерташ къахьегнарш, уьзуш гӀайгӀане хир бац оцу дийнахь. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта кечам а бина, оцу къематдийнахь шайна цхьа а кхерам хир боцчарах дойла вай АллахӀ Дала. لا يحزنهم الفزع الأكبر. Оцу боккхачу кхерамах уьш гӀайгӀане бийр бац хьуна. ومنهم من يكون في ظل العرش عند الله تعالى. Уьш царах хир бу хьуна, шайн кхерам ца хиларел совнаха, цхьаболу муъминаш оцу АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу хьуна. АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу, иштта де ду иза, и ӀиндагӀ бен доцу де ду иза, малх тӀе балийна де ду иза. ولهم أحوال سارة سيأتي بيانها. Церан уьш гуттар а ирсе бер болуш, уьш шаьш дуьнен чохь болуш кхин Ӏибадат дарехь, кхин Делан дика лайш хиларехь, гуттар а уьш шовкъе бер болуш, церан боларца чекхдоккхуьйтур долуш, кхин дуккха хьелаш ду хьуна, иза шен-шен меттехь вай хьаха а дийр ду, иншааллахӀ. Цул тӀаьхьа иштта де ду иза аьлла хьахдина, кхоалгӀа куццана, хӀора дегӀан ша диннарг карор долу де ду иза аьлла. ХӀоранна а ша диннарг хьакарор ду оцу денахь. Ша динчун бекхам хир бу цунна. Оцу денахь хӀора дегӀан ша диннарг хьакарор ду хьуна, дика динехь дика карор ду цунна, нагахь вон динехь и ша дина хила долуш вон а карор ду цунна. فكل مسطر في الكتب, хӀора дуьнен чохь, хӀора лайно мел динарг, мел аьлларг, ша дерриге хӀоранна шен-шен тептар тӀехь ду хьуна, иштта тептар ду хьуна иза, дицлуш тептар дац хьуна иза. Цхьа а хӀума юкъара долуьйтуш тептар дац хьуна иза, хӀунда аьлча уьш дӀаяздеш тӀехӀиттийна малайкаш долу дела. Уьш цхьаммо хуьйцур дац хьуна. Дуьнен чохь хӀуъу хийцаялла тарло, цхьамма хийца тӀе элп тоха там бу, хьаьрк дӀахийца хӀуъу хила тарлора. Амма и тептар цхьамма дас хуьйцур дац. Хьан тептар цхьамма дас хуьйцур долуш дац. ТӀехь ахь ца динарг хир дац хьуна, ахь динарг дайна а хир дац хьуна. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه, муха хета хьуна хьал, оцу къематденахь шегахь цхьа а шеко йоцуш хила долуш оцу къематденахь шаьш берриге схьагулбинчу хенахь. ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Оцу денахь ша уьш схьагулбийр ма бу, хӀора дегӀана ша динчун бекхам бийр ма бу ша, цхьанне зулам а дийр ма дац ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. يوم محدد عند الله بأجل. Иштта цуьнан кхоалгӀа куц, доьалгӀа куц ду хьуна, АллахӀ Дала шен хан тоьхна цунна. И цо тоьхна хила йолуш йолу хан тӀаьхьа тоттур йоцуш, я хьалха ер йоцуш, я цхьанне хуур доцуш, АллахӀ Дала шен хан тоьхна ю иза. قل, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, قل, ахь ала, لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. Тахана тӀе ца доьрзу шу, тахана Дела цхьаъ ца во аша, тахана Далла муьтӀахь ца хуьлу шу. Цхьа де догӀур ду шуна, вайна юккъехь цхьа де ду шуна, элира, ала боху элчане сийлахьчу АллахӀ Дала, и де ду шуна вайна юккъехь. И къематде ду иза, и тӀекхочур ду, иза тӀаьхьа а тоттур дац хьуна, я хьалха а доккхур дац хьуна, дӀаала боху. Цундела зуламаш деш хила болчарна, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, АллахӀ Дела вицвинчарна боккха кхерам бу хӀокху аятангахь. Иштта цуьнан далийна куцашех ду хьуна يوم قريب аьлла-кх, герга де ду иза аьлла, и къематде. Бакъдолуш а, герга де ду иза, вайна гена хетахь а. وعد الله به الأمم السابقة. Массо а дӀадахана хилла долуш долу умматашка и къематде герга ду шуна бохуша, иштта ваӀда еш хьадеана ду хьуна иза. И дерриге умматаш дӀа а дахана, тӀаьххьара уммат деана хьуна, тӀаьххьара элча а веана хьуна. И элча веанчул тӀаьхьа 1400 шо дӀа а даьлла хьуна. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматана кхерам белира хьуна и къематде уллехь хилар, и гена ца хилар, кхин гена да дац хӀинца. Хьалха дӀадахана хилла долуш умматаш дӀадахана, ша дерриге дӀадаьлла, тӀаьххьара уммат деана, тӀаьххьара дин деана, тӀаьххьара пайхамар веана, иза дӀаваханчул цхьа де, 1400 шо сов хан дӀа а яьлла. Цундела муха герга ду иза? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и 1400 шо хьалха муха аьлла къематде? «بعثت», аьлла цо, «أنا والساعة», ша а эцу къематден моццул уллехь ваийтина ву шуна аьлчи, аьлла масал далийна цо, «كهاتين», хӀара ши пӀелг санна аьлла, иштта ши пӀелг дӀалецира цо. ХӀара ши пӀелг санна ваийтина ма ву ша. ХӀара ши пӀелг мел уллехь бу? Оццула къематден уллехь, тӀаьхьара замангахь ваийтина ма ву ша, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا». Царна гена хета и къематде. Царна хӀуттур дац моьтту, цара ойла а ца йо, гуттар а дӀатеттина цара иза. Амма шена гуш ду хьуна иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и догӀур долу хан хууш хилла волуш волу АллахӀ Дала боху, герга ду шуна и къематде. Уллехь ду шуна иза, боху. «يوم يأتي بغتة فجأة», иштта ду иза аьлла, цӀеххьана догӀун долу де ду иза аьлла. Тахана адамашкахь долуш долу Ӏилма мел гена даларх, мел электрони, кхиерг, кхиерг, ша дерриге и мел гена даларх, адаман цкъа а хуур долуш дац, къематде маца хӀуттур ду. ХӀун аьлла дина чохь хӀуттий, двухтысячный хӀун аьлла дина годехь дугӀуш ду бохий, юха четвёртехь дугӀий, иштта цхьацца вайн хаьаш ду-кх и. Цхьаберш свечаш эца бохуш бара къематде хӀотта. ХӀутта аьлча хьайна свечаш мича бакъ вала ма, свечаш мича дӀалачкъа вала ма хаьа, дуьне дугӀуш хилча. ТӀаккха свечаш эца дуьне дугӀуш ду боху. Галдевлламаш ду уьш. Вай дин ца довзар ду иза. Къематде хӀоттар АллахӀ Дала шена уггар дукха везаш хила волуш волчу Мухьаммад пайхамаре ца хаийтина. АллахӀ Дала шена уггар дукха дезаш долу, шена уггар герга долуш долу Жабраил малике ца хаийтина. О, хӀун аьлла дина, тӀулг тӀе богӀий, схьа богӀий, вангаси аьлле, хӀун аьлла дина, хӀун аьлла дина, куфралле вожош. Ирча хӀумаш ду уьш, сах вай лардала деза шуна, бусалба вежарий. Цундела АллахӀа хӀун боху Къуръан чохь? «يسألونك عن الساعة», хӀай Мухьаммад, къематде хоьтту хьоьга. Маца хӀуттур ду и къематде бохуш хьоьга хеттарш до? «أيان مرساها», маца догӀур ду иза? «قل», ай Мухьаммад, иштта хьайга хаттар дина волчу хӀоранге ахь дӀаала: «إنما علمها عند ربي». И къемат маца хӀуттур ду хааран Ӏилма сан Делехь ду ала цаьрга. Хьан пайхамарна а ца хаьа. Пайхамарна а ца хаьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة». Цуьнан хан хууш верг вац хьуна, ша цхьаъ воцург. И хан ша цхьанне билгалъяьккхина яц хьуна боху, цӀеххьана бен шуьга догӀур дац шуна. Цундела маца догӀур ду ца хаьа, амма цӀеххьара догӀур дуй хаийтина Дала. АллахӀа вайга кечам бе бохург ду иза. «يوم عظيم» ду аьлла иза. Уьш цуьнан куцошех доккха де ду иза. И доккха де ду иза аьлла. «هو أعظم يوم يمر على المخلوقات». Дала кхоьллина хила долуш долу Делан халкъана уггар деана денош уггар доккха де ду и къематде. Уггар кхераме, уггар доккха хала де ду иза. Цул хьалха цхьа а де деана ма дац хьуна, я цул тӀаьхьа цхьа а кхин де догӀур ма дац, и санна хала долуш, и санна шен чохь кхерам болуш, шен чохь баккхий белхаш болуш. Оцу денахь хӀора дегӀ шен вешех, шен доьзалех, шен массарех ведда хир ву хьуна. Ша дерриге адам, ша-ша, нафси, нафси, сан дегӀ хӀун дина кӀелхьардоккхур дара те бохуш. Ша дерриге а кхераделла, и синош хӀокху къамкъарга хьалакхаьчна, Ӏадийна хир долу де ду иза. «ليوم عظيم», доккха де ду иза, «يوم يقوم الناس لرب العالمين», Ӏаламан Да волчу АллахӀана дерриге халкъ хьалагӀоттур долу, цуьнан хьалха дӀахӀуттун делла де ду иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта хьахдина и къематдийнан хьал: «تدنى الشمس من العباد», эцу лайша дерриге халкъ дӀахӀоттийна хир ду цхьана шерачу аренга. Мах тӀебалор бу тӀаккха эцу дийнахь. Тахана гена бу вайна и мах, эцу дийнахь улле тӀебалор бу иза. Тахана долуш долу низам хир дац эцу дийнахь, тахана санна силла, стигала а хир яц, бутт хир бац, кхидерг хир дац. Дуьненан низам дӀадаьлла, кхин хьал ду дӀахӀоьттинарг, ша дерриге чекхдаьлла. Я ялсамане, я жоьжахатен чу нах дӀабаха безаш бу. Эцу юкъехь вай ду, ай бусалба вежарий. Хьо со я ялсамане, я жоьжахатен чу ваха везаш, валлахӀи, делха дийша хьал ма ду вай. Дуьненан низам ша дерриге хийцалур ду хьуна, хьуна девзаш хила долуш долу низам дерг дӀадер ду хьуна. Стигала къегина йолуш йолу стигал, хаза хина йолуш йолу стигал, ерриге Ӏаьржа хир ю хьуна, цӀий басахь хир ю хьуна иза, цӀий басахь хир ю хьуна иза. Тахана санна седарчий а долуша, бетто селло а тоьхна хир яц хьуна иза. ЦӀе елла хир ю иза, малх АллахӀ Дала хьан тӀебалор бу халкъана. ХӀета лаьтташ долу халкъана малх хьан тӀебалор бу хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къематде хӀоьттинчу хенахьа, и малх лайшна тӀебалор бу хьуна, мийла хиллал тӀебалор бу хьуна аьлча, хӀара хьадис дийцина волуш волу Сулаймас боху, и мийла аьллачу хенахь цуьнан лаьаш дерг муьлхарг дара те аьлла, цхьа ши хьал хьадалийна цо, мийла аьлча, вай лелош йолу километр санна йолу расстояние ю, мийла аьлча, тӀаккха и бӀаьргана, хӀун яра, хьокхуш хила йолуш йолу хӀума а ю, и Ӏаьржа хьокхуш хила йолуш йолу хӀума. Лууш дерг, иза хилчи, важа хилчи а, малх улле тӀебалийна бу-кх, цхьа мийла хьуна тӀебалийна малх ойла йехьа оцу балхана. Ма боккха боху бу иза. Аса дийнахьа дуьнен чохь и малх жима тӀебалийча вай дерриг хӀаллакьхир долуш ду, жима дехьа балахь ворийна хӀаллакьхир долуш ду вай. Нисса шен низамехь дӀахӀоттийна лаьтташ бу АллахӀ Дала и малх. Амма аса дийнахьа и тӀебалийча, дӀакхелхар вац цхьа а. ДӀакхелхар волуш вац цхьа а. Балехь хир волуш ву, цхьаберш балехь хир бу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, малх тӀебалийначу хенахьа, адамийн хин долуш долу хьелаш дийцина, хӀора ву хьацар юкъа вахана хир ву, оцу малхо дукха, хьацар даьккхина, хьацар вахана хир ву хьуна, царах цхьаверг голлаца хьацалахь хир ву хьуна, царах цхьаверг гӀад юккъалц хир ву хьуна, цхьаверг накъан кхаччалц хир ву хьуна, цхьаверг хӀокху бате кхаччалца, иштта муцӀар хьала а айбина, жима и хьацар сов далахь, са дукъалур долчу кепара, оццула хьацар вахана хир ву хьуна, дуьнен чохь шен хила долуш долу хьоле хьаьжна. Эццехьа, тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дийцина хьал, хӀора а шен-шен хьолехь хир ву оцу къематан дийнахь аьлла. Делахь а, АллахӀ Дела цхьа цӀена лайш хир бу-кх оцу къематан дийнахь, ерриге а вай юьйцина йолчу халонашах АллахӀ Дала Ӏалаш а бина хьалха баьхнар бу уьш, гӀайгӀане хир бац уьш, балане хир бац уьш. Царах хила йиш юй те со, царах хила аса хӀун дийр дара те аьлчи, хӀоранне а и хила йиш ю вай, тахана Делан цӀена лайш вай хилчхьанне а, цхьа а шеко йоцуш а, АллахӀ Дала и ламаз дайдина хила долуш долу ламазал кхин дахдолуьйтур дац аьлла-кх, баккъала а волуш волу муъмин стагана и къематде. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш волу къинхетам бойла вайх. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу къематдийнан кечам бинчарах дойла вай.